Дзӕуджыхъӕуы радхӕссӕг диспетчерон службӕмӕ ног азы бӕрӕгбӕтты рӕстӕг ӕххуысмӕ фӕсидтысты 98 хатты. Уый тыххӕй хъусын кӕнынц профилон куыстуаты. Специалисттӕ хъӕугӕ ӕххуыс бакӕнынц ӕвирхъау ӕмӕ ӕнӕнхъӕлӕджы цауты рӕстӕг. Зӕгъӕм, зынгсирвӕзтыты рӕстӕг кӕнӕ цӕрӕнуӕтты коммуналон хӕдзарадимӕ баст ӕнӕнхъӕлӕджы уавӕртӕ. Ӕрвылбон радхӕссӕг диспетчерон службӕ бакусы алыхуызон хъусынгӕнинӕгтыл. Ног азы улӕфӕн бонты рӕстӕг ӕрцыд дыууӕ ӕвирхъау цауы. Хи хӕдзары нӕлгоймаг сыгъдхъӕстӕ фӕцис, ӕвӕстиатӕй йын хъӕугӕ хуыз бакодтой. Уыимӕ ма Дзӕуджыхъӕуы хӕдзӕрттӕй иу ӕрцыд зынгсирвӕзт. Хъыгдард чи баййӕфта, уыдоны фӕхӕццӕ кодтой рынчындонмӕ. Ныридӕгӕн нӕ республикӕйы радхӕссӕг диспетчерон службӕимӕ ӕмгуыст кӕны, системӕ 112 кӕй хонынц, уый дӕр. В чем отличие ЕДДС от службы 112? Мах ӕмгуыст кӕнӕм, нӕ республикӕйы ӕвирхъау цаутӕ чи иуварс кӕны, уыцы службӕтимӕ, уӕлдайдӕр та системӕ 112 кӕй хонынц, уыимӕ. Бирӕ адӕм нӕм ӕрбадзурынц, мах алкӕмӕн дӕр баххуыс кӕнӕм. Уый тыххӕй та нӕм ис сӕрмагонд адӕм. Махӕн нӕ дежурон-диспетчерон службӕйы кусджытӕ сӕ цӕст дарынц, цӕмӕй ӕрбадзурӕг адӕмӕн цыбыр рӕстӕгмӕ феххуыс кӕной. Уымӕй уӕлдай ма нӕ бон у адӕмӕн фехъусын кӕнын исты ӕвирхъау хабар ӕрцыды тыххӕй дӕр. Запустить сирену.